Kerea mada so na sau, na lipstick, mo makeup mada. Lipstick. Oi! Bula vinaka turaga na marama, cauravou, na goneyalewa, au sa tu qo e Draubuta, Tailevu, ena kena mai vakaraitaki vei kemuni na cakacaka ni kai. Au sa tu qo vata na goneyalewa, so na marama sa mai qaqa ni mai caka kai, me na vakamacalataki koya mada vakalekaleka sara ni se bera ni tomani yani na noda sara caka kai. Na yacaqu ga o Alesi ni Saura Nakunuqa, au goneyalewa ni Draubuta, Tokatoka, Tailevu. Vasu tiko ga e Lomaji, Kabara mai Lau, au vakawati sara tiko i Nasukamai, Nalawa mai Ra. Ia, kena ibalebale qo sa mix tu qo na kai ni Draubuta kei na kai mai Ra, sa Ra ni Draubuta. Na wekaqu, sa vakarau tu na kai ka sa vakasaqari tale tu ga qori ena sitovu. Ka da vakavinavinaka tiko vei ira na marama ena kena gumatuataki, na kena lai kau mai ena riva. Au sa na talanoataka yani vei kemuni, ko se dredre tiko, au talanoa tiko yani. Dredre tiko, dredre, dredre. Okay, qo na ingredients, rogoca. Kai sa vakarau tu, varasa, na ginger, garlic, na niu sa vakarau tu qori. Oti qo sa na loba soko. Ia sara ga na kareti tale ga na nomu na yaca cake, se na yaca ena dela ni kai me rawa ni kamica. Kai ni Ouch Kai. Ni raica na kena biu tu na kuro kai qo, na kai ni Draubuta, Tokatoka, Tailevu. Ni ra sa dalaga tu vaqo, sa vaka ga ra lagasere tu e dua na koya ena loma ni valenilotu. Ka na do, re, mi, fa, do, re, mi, fa. Sa lako sara yani qo me kena me lai vali na kai. E biu vei ka ka mudoro tu ga vaqo. Oi, sa tu qo le. Sa buta tu qori na kai, da raica qo na yacana vaka Draubuta, Tokatoka, Tailevu. E sa na mai vali na kai. Kau mai tuba, nanuma tiko me vali ke sega, iko na quruquru laka na kai, baleta na cava? Ni o sega ni o samaka vinaka, ko na kena qori samaka, valia, biuta vinaka, sa vata na kena wai vinaka, sa qai biuta na lewe ni ke, iko sa qai kauta sara vaqo, dau moce. Raica na maqosa ga na kena savati, ka vakasavasavataki. Ena taleitaki na kena kanakana, yacova ni gauna me kania kina o ta. Ena vakila mada ga e dua na vua ni nuku o ta se qele. Na vakavakarau na bukato i tuba. Turaga kei na marama, ni raica savata vinaka na qa ni kai, ia vakayagataki ga ko na qa na ka lelevu. Ke ko vakayagataka na ka lai, iko na raica na kai ni Draubuta ena veititi tale tu vaqo i tuba. Au rogoca na kena italanoa noqu gole mai na koro vakaturaga qo ni tabu ni volitaki na kena oqo, baleta na vuna oqo ra vakabauta na gauna ga e volitaki kina sa na yali na kai ena uciwai e Draubuta, Tokatoka, Tailevu. Kena ibalebale qo na kai era vakabauta na qase ni Draubuta e soli mai lomalagi. E sa mai waki vata na corn flour. Kemuni sa bau kila na mix simede me na kaukauwa na foundation. Ko qo ni ko cakava vata na corn flour, e mokota, e taura vinaka. Me kania vaqo na kai qo. Iko sa vaqo, man, ka ga ni ko kana pai tiko. Ni sa katakata na tavateke, na waiwai, sa qai biu yani na varasa, sa oti ya sa qai biu vata na ginger kei na garlic. Sa qai sova yani na kai, ko sa mai savati oti, vali oti, ka nunuvi oti tale ga. Sa na qai wakia vata tu qori me yacova ni rau blend vinaka. Ena qai raica na kena rairai vinaka na kai. Sova vakalailai kina vetsin me vaikanakana toka. Sa vakarau tu qori na lolo, kari vakamatailalai sara na niu. E sa oti qo, sa na qai biu tale yani na kuro. Na gauna sa ready tu kina na kai kei na veika kece sara ena lewe ni kai. Musumusu ga vakamalua na nomu varasa me rawa ni rauni vinaka. Ko na kena qo na kena ikuri ni vakararai vinakataki na kai ena siga nikua. Qai biuta yani vakamalua, sova yani na kareti. Raica na kena rairai vinaka ni mix tu qori. Sa na vakarau vakaraitaki yani vei iko qo na kena icakacaka. Tekivu na iko kaca na qai sisi na ko sivi. Raica na kena maqosa, na kena itakitaki. Ko sa na sinai na kai. Ko sa kainaka tiko kaca e so. Ke ko kila ni dau ninini na ligamu, liga e ruataka. E dau ninini tiko na ligamu, raica. Da vakavinavinaka tiko vei Rooster Chicken. Nanuma, kevaka o vinakata mo vakaitavi se winitaka na toa naba 13, rawa ni volia e rua na toa naba 13 vei Rooster Chicken. Tabaka na kena barcode, biuta ena kato vakarautaki. O iko rawa ni dua vei ira na lewe 13 mo na kana toa tu whole year. Woo-wee! Sa oti qori, iko qai vakamerika ni delana. Me vaka ga na video eda sa dau sarava wasoma. Ko na masima, masima, masina. Sa ready tu qori na niu sosoko, raica na wekaqu. Sega tale ni qai wilia, ko na kena ga e delani niu qori. Qai biuta e delana, sova. Sova. Please release me. Sa i koya qo na menu nei Alesi Inisau Ranukunuqa. Raica na kena totoka, kareti, kai, bau vata na ginger, na garlic, au sa vaka tale mai Filipino, era dau karate. Na wekaqu, sa na vakarau tovolea qo mo na kila. Qo na ikanakana, veisureti raraba tu yani kevaka o vodo basi mai, na taxi se minibus, se o vodo drone, se basikeli. Na wekaqu, gole mai, me daru mai tovolea vata na kena qo. Na kai ni Draubuta Tailevu. Da masu mada. Oh, sa roti au. Sa sega ni kania. Totoka vata na kena kanakana, na lolo ena dela ni kuro, ko na kena lolo ya, ka vakabibi na malumu ni kai qo, sa koya ga ya. Kevaka mani yawa tu na koro qo Draubuta, gole mai, mo mai vakadinadinataka. Sega rawa ni kania mo volitaki, ko qo kania ga na loma ni koro, vakavinavinaka vei Rooster Chicken kei na koro kece sara e Draubuta Tailevu. Ni gole mai me dua na kena qo. Ni moce, au sa via kana, moce!